Kalau zaman dulu pemimpin itu kurus kering badannya, ya kan? Kecapean kerja terus, ya, gak sempat mikir apa-apa. Kalau pidato di podium batuk-batuk, saking kecapean dan kurusnya. Nah, itu pemimpin zaman dulu. Makin keras batuknya pidato itu, makin berwibawa dia di mata para pengikut-pengikut. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus.